Zuŋɔ n-nyɛ 63rd Independence of Ghana. Din nyɛ maŋ sulinsi zuŋɔ ka di nyɛ yuun 53 m-bala maa. Ti mali Abdulgani Mankarigu ka o be duu ŋɔ puuni ka lahi tom mali Soft gba bela duu ŋɔ ni. Tamale North Communications Director m-bala NDC. Din ku yɛn gbaai yɛtɔɣa shɛŋa bee yɛtɔɣa shɛli n-zaŋ n-ti salo ku nyɛmi, wɔbigu nim daa nyɛla ban daa niŋ parliamentary vetting 22 parliamentary aspirants constituency shɛŋa puuni MP nim ni beni. Bɛ daa bi niŋ li, so bɛ daa chɛlimi zaŋ sɔŋ dali maa ni niŋ li ka di niŋ daba ayi. Alhaji Sibiri o daa ʒini duu ŋɔ ni ka wuhi di yɛn niŋ shɛm. Di mi daa kuli niŋmi fine, yɛtɔɣ shɛli daa kani, a gbɛɣu ni a kpali daa ka nimaani ku niŋ viɛnyɛliŋga ka bɛ vɛti 22 aspirants maa ni bɛ zaaha nyɛla provisionally, bɛ zaaha nyɛla ban paasi through. Ti ni diri fiila biɛla n-tɛha ka kana ti gbaai independence yɛtɔɣa ŋɔ. Ghana nyɛla ban deei maŋsulisi 1957 ka a lihi a yi kalli kana tin yoli shɛli maa yuun 53 m-bala maa. Lala yuun 93 ŋɔ maa, Ghana ni chani shɛm maa la, aliheri be di ni bee aliheri kani. Gomnanti deeya ka gomnanti deei ka gomnanti deei ka gomnanti deei. Ti ni ʒi saha shɛŋa gomnanti so mi n-lan gbubi ti maa. Di mi nyɛla yuma anahi nahi. Ti yɛn lihimi di puuni yɛn nya gomnanti shɛba ban deeri ka tiri taba n-deeri ka tiri taba. Ghana toon tali di ni tu ni di chaŋ shɛm lala ka di chani maa, ka bo n-lee che ka di bi tooi chana? Gomnanti nim maa bee ti toon daamba maa bani m-bi mi ti gbubbu bee yɛtɔɣa din lee be di puuni ka lala chandi ŋɔ maa ka di bi chani viɛnyɛliŋga maa. Di zuɣu n yɛn kamina Gandamoya maa sani ku yɛn piligi Abdulgani Mankarigu sani domin bɛ ni daa niŋ vetting maa o daa nyɛla ŋun be vetting duu maa puuni o daa nya binshɛɣu kam din chana ka ti kuli n zahim li bela kamani dee 3 minutes 3 minutes. Sof gba nyɛla ŋun be duu ŋɔ puuni to amaa n ku yɛn ʒina kpe ŋɔ ka puhi Alhassan Suhuyini o daa nyɛla ninvuɣ so ŋun gba gili n-zaŋ pina zaŋ ti shikuruti lala n-tu ni toon tali be Toondani ŋuna di tu ni a tɛhiri a gɔra ka tɛhiri ni kaman shɛba n-tima maa, bɛ mi ni tima maa shee la a tum aadalichi ti ba, ka pa ni lala biɛɣu ni Chiyaama di nyɛla bɛ ni yɛn bɔhi a shɛli. Di zuɣu o mi gindi niŋ lala aadalichi maa zuɣu. Honourable Alhassan Suhuyini, m puhiri a ni wula, a yi be bɔba ni yaɣa zaa m puhiri a ni wula. Abdulgani, a maraba. Inshallah, ti kulimina. Ka wula n-nyɛli? Oh, ti paɣi Naawuni. Alizuma dala ti daa be duu ŋɔ ni ti mini Yes, regional secretary daa beni. Yes, ti daa be duu ŋɔ Alhaji Sibiru a be bɔba ni yaɣili kam puhiri a ni wula, a kpaŋ a maŋ pam. Zuŋɔ daba shɛm ti nya ka secretary tuma shiri tumda. M bɔri ni m bɔhi a nyɛ nya vetting committee maa puuni a daa kuli be duu maa puuni domin nyin daa su tiri ban be ban daa be sambani ŋɔ bela bela. M yɛn bɔhi mi din daa chaŋ shɛm maa a nini tiɣili bee a nini tiɣibu nyɛla wula zaŋ kana di polo kuli labi minti ata ka ti naan yi kpe ti yɛltɔɣa maa maŋmaŋ puuni. Yes, n tɛhi tuuli ni puhi ban be sambani ni wumda ka puhi n dɔɣi kpɛma ʒi duu ŋɔ ni m mini o n-ʒiya maa NDC Communication Officer Tamale North. Yes, he's a brother to me. Always, yeah, always we have been meeting on, yes, programs. Saha shɛli kam ti tooi chirigiri taba. Ka puhi ti paati ŋɔ toondaamba n-tɛhi waɣiri maa maŋmaŋa Chairman Duo lɛmnim ni kɔŋ bin nyɛ daɣiri zaŋ pa so ka ʒiya ka di nyɛla propaganda ka bi niŋdi pari so saha shɛli kam ka di bi niŋda bee zaŋ ŋɔ na ka di bi chaŋ. Chairman Samba o be luɣili kam ti puhiri suŋ be o sani ni ti daadua ni ti kpaŋmaŋ ni ti tabbu ti tabiri sɔŋdi o ka suhiri adua tiri o pam. Ka puhi ti Regional Secretariat maa zaasa that means paati maa zaasa m-bala ti puhiri bɛ zaa ka kana ti lihi a yi lihi ti paati ŋɔ zuŋɔ daba shɛm ti maŋmaŋ nya kamani organisation maa ni chani shɛm is good for NPP ti ni kpaŋ ti maŋ ka binyahari maa chani shɛm maa. Tɛhi m boss maŋmaŋa Yusuf Danjuma n-tɛhi saha shɛli kam pahiri ma ka biɛhigu maa chana so m puhiri o a ni ŋula. Yes n-tɛhi a yi lihi ti program ŋɔ maa di nyɛla program shɛli din viɛli pam ka di tu ni ti zaŋ li chaŋ di ni tu ni di chaŋ shɛm. Wɔbigu dalima alaaba dalima ti daa pili ti kuɣ shɛŋa wɔbigu ni mala kuɣusi awɔi ti du yaɣili ŋɔ na ka vɛɛtibu daa yina ka bɛ yina ti vihivihi ban yina ti bɔri lala kuɣusi ŋɔ bɛ zaa daa yiɣisila ninvuɣ 44. Ninvuɣ 44 maa puuni niriba ayi bi tooi faai li. Di saha ka di yihi lala niriba ayi maa ban ŋuna, that means ban pick forms bɛ bi tooi faai li. Bɛ ni bi tooi faai li maa di wuhi ni ban nuu kani. So zuŋɔ ka di daa kpalim ninvuɣ 42. Ninvuɣ 42 maa puuni. Ka bɛ daa vihi vihi sokam. Program maa ni daa start, di daa chaŋ viɛnyɛla di piligu hali ni di bahigu. N tɛhi ti ni mi shɛli m-bala ti National Organiser Sammy Oku o daa beni ka che ti National Third Vice Chairman o daa beni ka che ti Regional Formal Organiser Alhaji Sani Bekiri. N tɛhi o kpaŋ o maŋ pam biɛhigu puuni. Yes, o tabi sɔŋ program maa ka naan che Regional Secretary who is the head of lala region ŋɔ maa zaŋ kpa lala vɛtibu ŋɔ maa puuni. Ti mi nyɛ o kpaŋ maŋ ni nyɛ shɛli zaŋ kpa vɛtibu ŋɔ maa dabisa ni mirina ka o zo n-zo n-gili n-che ka sokam mi kamani vɛtibu maa di saha m-bɔŋɔ di mi tu ni di niŋ n-ŋɔ n-nyɛ zalikpana maa. A yi daa kana nimaani a daa naan ku nya NPP niriba ka di nyɛmi kamani zalikpana maa ka bɛ dola. Zalikpana maa daa yimina ti yɛli sokam so di kana nimaani with o supporters. A yi zaŋ a nachimba kana at the end of the day bɛ ti yɛn niŋla binshɛɣu. Yɔhibu yɛn benimi ka girigiri beni ka din niŋ maa zaa paati maa yɛliya ni no bɛ chɛli a yi kana ka bɛ vet a ka piigi a ballot n-ti a ka a chaŋ ka a mini ba ti di ka nyu n-ti a mi shiri lihi lala n-nyɛ li. N daa nya Aspara nim pam. Pictures ka di nyɛla bɛ ni vɛɛti ka chaŋ ka bɛ mini ba di ti di bindira ka nyu binnyura ka di niŋ nyaɣisim pam zaŋ ti. Lala ka ti lan suhiri kaman vɛɛtibu ŋɔ maa ni naai maa, ti lan suhirimi kaman elections maa yi ti ku lan naagi, ban di ni ban bi di zaasa ka bɛ laɣim n-niŋ wula n-kana ti tab sɔŋ n-lan di ka nyu ka paati maa ka ti tooi di ti kuɣusi 50 tudu yaɣili ŋɔ na ti ni yɛri maa. Lala kuɣusi 50 ŋɔ maa n-tɛhi ti youth maa yimina ti yɛli ti ni pahi chairman one seat. Ka di niŋ 16 youth maa n yɛlli ka chairman, chairman ŋun promise la 15 seat, 15 seat ka chairman Samba ŋun miri yɛla ka nachimba maa ti ni chaŋ ti nya dimaŋ maa bee ni nyambo maa ni be shɛm maa you have to add chairman Samba 16 seat, one seat to be 16 seat lala ka ti bɔri ni ti niŋ maa ka di nyɛla ka binshɛɣu a yi lihi Ghana history puuni gomnanti n kani n di yuma ata ka niŋ binyɛri shɛŋa ti ni niŋ yuma ata ŋɔ maa puuni. So lala vɛtibu, yes, lala vɛtibu ŋɔ maa a yi lihi din niŋ maa zaa di naaya ni alaafee ka ti mi kamani ti regional secretary o mali kpaŋmaŋ pam o ni yina ti niŋ binshɛɣu ŋɔ maa. I'm telling you, chairman maŋmaŋ benimi ka yɛli kamani regional secretary ni niŋ binshɛɣu o na ʒi n-nya li. Yes, o organise li mi media. Mani n-daa nyɛ mini media m mini ya n-daa tumda zaŋ kpa lala polo. N dihitali ni yi daa bi nyɛ problem shɛli because yi daa nyɛ zalikpana maa ni tum tuma shɛm, yi daa nyɛ binshɛɣu kam ni chaŋ viɛnyɛla shɛm. So yes, so media maa ti puhiya pam ka paɣi ni yi ni daa kana ti tabi sɔŋ ka ti mini ya tum tuma maa. Always NPP is for media, media is for NPP ka ti suhiri ni saha shɛli kam ka yi zaŋ yi kpalanzuya ka ti mini ya ka ti zaŋ ti kpalanzuya gbuni taba ka biɛhigu maa chana. So ti ni lan wishi sokam kaman ŋun kam niŋ vetting maa ni alaafee, ti wishiri sokam good luck because currently ti ka candidate as regional executive, so ka candidate, so ka candidate, regional executive so ka candidate. Ŋun kam ti yɛla ni regional executive malila candidate, o bi yɛlimi, o bi lihimi paai bee o bi wummi paagi. So salo dim sugulo, ŋun kam ti kuli di primaries maa, o saha m-bala. That's what ka Ti bɔri democracy yɛltɔɣa, so ti suhimi ka sɔŋ a ni sɔŋ ni candidate kam kpaŋ maa maŋ ni adua ni kpaŋ maŋ shɛli a ni yɛn niŋ ka o di, that's all. But regional executive so nuu ka binshɛɣu puuni especially chairman Samba. Abdul Ganiu Mankarigu kukoli ti ku wum maa suhi maa o sa nyɛla ninvuɣ so ŋun sa kpuɣi napɔŋ n-chaŋ Mankarigu polo ŋɔ n-ti a zuŋɔ dabisili ŋɔ ka o paana. So yɛltɔɣili ŋɔ ŋuna ka a yuŋ yɛltɔɣa nyɛli o. Zuɣu a ti a kpuɣili ka di nyɛla din tahigu tahigu ka a yuŋ yɛltɔɣa nyɛli zuɣu ku be a line ni. I hope I'm on air. Yes, you are on air. Yes. N pahi pam. Tuuli n ku yɛn gahinla puhigu puhi ti ninkura ŋɔ ban gali gom ni bi kurigu pii ŋun yi ŋmɛ ka nir na ne di wuhiya ni o mali zaɣa ni programs maa. On 91.25 megahertz. Savannah! Di baa baŋdi ti NDC kpamba, ti ninkura doduri niŋdi daguniya ni ti paati maa labina nam ni 2020 ni gahim puhigu din gahim zaŋ puhi ba ka puhi Tamale North Constituency zaa nangban yini. Honourable Alhaji Alhassan Saibu Soyini ŋun gba nyɛ ti kuɣulan Tamale North Constituency maa nyɛla ŋun be yiŋ ŋɔ n-tɛhi a pun shihi daliri shɛŋa biɛla din di din che ka o bakɔi ŋɔ zaa o ku be yiŋ ŋɔ zɔri gindi ti shikuru duri ŋɔ maa ni n-niŋdi kpaŋmaŋ ni ti bihi maa shɛba nyɛ uniforms. Baaginima, binsabira, ofiisi neembɔranima zaŋ chaŋ di ti karachinima ban sɔŋdi ka shikuru yɛltɔɣa chani maa polo ni puhi a niŋ wula? Ka kana a zaŋ NPP bini ŋɔ zaŋ sɔŋ. Bɛ daa niŋ bɛ vetting. Vetting ŋɔ nyɛla din yɛn vihi n-gahim ban shiri tu ni bɛ zani ti n-ti lala ti Parliament jintobo yaɣa maa ban qualify ni bɛ kpaɣiri ka niri kam party malila din tu ni shɛba zani ti li ka party maa ni niŋ ba yɛda ka bɛ gba zani ka bɛ naan pii ninvuɣ yino di puuni zali. N nya ka m ma bia maa niŋ siyaasa pam. A a ni tooi nya ka so yɛla ni yɛlimaŋli ni ban ŋuna ni kuɣusi 40 ka bɛ yɛn di, kuɣusi ŋ-ŋɔ ka bɛ yɛn di. Dagbamba mi yɛlimi ni buɣim yi na bi di tiŋa, ni sakɔri bi puhiri taba ni ti zuɣu suŋ. A nya NPP tam kam bɛ ti nya platform ka Abdulganiyu ni nya ŋɔ maa, bɛ yɛrila yɛtɔɣa timsa. So bɛ yi yɛli li naai ka yɛtɔɣa timsa maa maŋmaŋ kariti ba. Di zuɣu a yi yuli NPP puuni binshɛɣu bi wuhira. Northern Region binshɛɣu shɛɣu shɛɣu kuli bi wuhiri kamani NPP ni tooi nya kuɣusi paai hali 5. Go and do your research as a journalist. Maybe Ganiyu suhu ni tooi yɔhim o ka o yɛli din kani. Kuɣusi pam be Northern Region ka di nyɛla NDC fawaɣili. A baŋ ya bo NPP kuli gbihimi neei ka bi declare NPP winner bɛ bi work for the seat. Di pala bi work mi, bɛ kuli gbihimi neei ka bi declare lala seat maa NPP diya ka bɛ maŋmaŋ yirigi kuɣusi kamani Nanton, kamani Savelugu. Bole kuli wuhira ni kamani NPP ni tooi di lala seat. Cham ti niŋ a research ka niŋ a vihigu from 92 tin vootiri zaŋ kana. So lala kuɣusi maa yi daa tooi niŋ ka di pahi. Di nyɛla yi kuɣusi. Ti kuɣusi n-nyɛ li, ka bɛ di li. Yɛtɔɣ shɛli n-taɣi ka bɛ di li maa. Di zuɣu ka lala yɛtɔɣanim maa ka n yɛra maa, kaman dundɔŋ ni yɛtɔɣa, Dagbamb yaa ni bɛ baŋ shibu bɛ baŋ gbaabu. Is it that paati maa n-zabiri bee tum tumsa ka yi daa bi tumda ka bɛ di li maa mi? Paati maa maŋmaŋ puuni salo ban yɛn zani kaman ni taai ŋmahinli shɛŋa maa, Savelugu for instance, ti zaa daa nyɛ li. Ti maŋmaŋ paati maa puuni niriba n-daa yina ka yɛtɔɣ bihibihi niŋ ka paati maa vootibu maa ŋmaai buyi. A baŋya ka NPP vooti shɛli bɛ ni di mali biɛla la, bɛ ni pirigi buyi maa. Buyi maa ni pirigi maa zuɣu di saha NPP din la ni din yi doli li na la, dini m-paya n-gari maa mi lala. A chaŋ ti lihi Savelugu piibupiibu maa yaɣili, a yi niŋ vihigu viɛnyɛla, a yɛn nyami kaman lala vootibu maa din daa niŋ maa yirigibu n-nyɛ li. Chɛ ka n taai ŋmahinli. Chɛ ka n taai ŋmahinli. Yendi constituency for instance, a teeya ni NDC nam n-di li. Lala yuun shɛli bɛ ni daa yɛri ni Kaforce n-nyɛ li. Yes. It is a stronghold of the NPP. A yi bɔri bee a je, Yendi, NPP stronghold n-nyɛ li. A baŋya boo? Lala kuɣu. Lala, lɛm mini dili, ka lɛm dibu maa daa nyɛla di yirigimi dili. A mi lala? Because din daa niŋ maa, di tatabo yi niŋ, yi ni tooi dili ka di nyɛ soochi tin ya. A baŋ ya boo? Because bɛ stronghold nyɛli ka di ti yina ka bɛ ŋmahi ŋmahi taba m bɔɣi tab buyi. Ka NDC vote maa, di saha Honourable Baba Tanzania daa n-deei ŋun di lala seat maa n-zaŋ ti NPP. So a kana ti kpuɣi ti constituencies 40 din be Northern Region maa, I'm betting you that NPP ku tooi di kuɣusi paai 5 di puuni. Ti bela opposition o, ka bi lahi yɛn ʒiya ni ti ti ka kuɣu. A baŋ a be o? Oh look, ni yɛra ŋɔ, ti regional secretary ka radio ni bee TV zuɣu ka ŋun pa ʒini di yɛri o, o be mɔri ni. Honourable Mohammed Abdulsalam, o wumda ni puhi a niŋ wula? O ni deegi NDC Regional Secretary tali tooni hali ni zuŋɔ. O bi wum ni luɣ shɛli polo gbuligira ka o ʒiya. Tuntumsa maa n-yɛn yihi results na. A baŋya bɛ o mini ti Regional Organiser n-ti Alhaji Ibrahim Mobili nyɛ bɛ zuɣu. Ŋuni n-diu tiri ba ka bɛ tumda. Ni puhi Regional Executives maa zaa niŋ wula? Ka naan chɛ ŋun mi gba timdi ti ka ti gindi bɔba ni yaɣa wuligiri lahibali ŋɔ maa, General Amin. So bi gbaai, so bi zaŋ o tuma n-zaŋ n-niŋ kaman chɔɣiŋgu ka ʒiya. Di zuɣu a yi yuli, a yi yuli constituencies 40 din be Northern Region maa zaa sa, NDC ni bɔbi tiili shɛm kaman ŋmahinli, Kpandaai for instance, ti maŋmaŋ puuni confusion ka NPP ti di. By 27 votes ka bɛ daa zaŋ beat ti candidate ka di nyɛla ti vote shɛli bɛ ŋmaai chaŋ ti vote ŋun zani ti independent maa. Lala NDC votes maa di konko daa chɛ bɛla gba ni di paai NPP ni nya binshɛɣu maa. Ka di nyɛla di zaa yi laɣim taba NPP maa bɛ yɛn miri li mi hali 50%. A nya ni niŋdi analysis ka yɛla maa. So dimbɔŋɔ maa yi yɔhim so ka nyɛ n-tɛha puni gba yinim ni na mali shɛli maa yinim bi paɣi Naawuni gba ka naan lan tɛhira ni yinim yɛn nyɛla kuɣusi 45, ee 50 ni hali ka pahi chairman samba one. Look, ka maha m-bala. A nya bini daani saɣi yaɣira la, da saɣim din ka a ni tooi ku da di yɛn di n kuli nyɛla alaha la n yɛli ni a yɛn di li mi. Dama a nyini n daa bini a yi ti ni di li a ni di li yaɣa a puli zuɣu gba di bi nyɛ so. Amaa NPP tɛha maa ka bɛ ni gindi yɛri shɛli maa ka dini n-nyɛ salo maa suhuri ni wum maa yɛn ni ti na n-kana ti kpe bɛ tumtumsa puuni. No, ka bɛ tumtumsa gomnantinima ni dɛhiri Ghana. Zuŋɔ ban na beni. Yes, ka n lee yɛli independent ka ti nya 63 years. Subsequently, bɛ ni ku pili, ti ni ku pili independent hali ni ti ʒiya ŋɔ, din nim ka ti yɛn lihi di Ghana toon din chani shɛm maa di chani di tam kalinli zuɣu ka di tam kalinli zuɣu bee di bi tam kalinli zuɣu, bɔnim n-lee che ka lala. Di bi tam kalinli zuɣu. So Abdulgani yɛn taami kaman minti apɔin laasabu, 5 minutes laasabu, ka a kuli kpaŋ maŋ ka ti kpe di puuni, ka n lan ti Yusuf gba 5 minutes ka ti kpe di puuni ka ti nya. So a yi lihi Adagogo a ni nya ka time maa ka yes, domin amaa mi ti saha maa bi pali ba di tu ni ti yuusi li viɛnyɛliŋga ka che Sof ni kpe shɛli polo maa m mi ni dee a yɛn bɔri ni a mali reactions, but m bɔri ni ti lihi Ghana nyɛ maŋ sulinsi zuŋɔ ka bi ti dee ti puhiri chuɣu ka nyɛ ti nyɛla yuun 53 tum Nkrumah saha hali ni zuŋɔ. Ghana chandi maa di chandi nyɛ dede bee di pa dede? Ma bia maa yɛli yɛltɔɣa pam ni ŋun tum o duu ŋɔ ni ban lee bi mi mi. A mi Doctor o yuli communication director zaŋ ti NDC Doctor Shaibu a mi ŋuni n tim a na bee? N bi boli so yuli ŋɔ. You see, you are trying to drag the program. Chɛ ka n neei binshɛɣu. No. Chɛ ka n neei binshɛɣu. O yi kpɛri luɣ shɛli polo, chɛ ka n neei li, chɛ ka n neei li, chɛ ka n neei li, chɛ ka n neei li. We are in a political party. A yɛn ti party nim maa di daali Qur'ani bee di constitution. Kaman maali Qur'ani n gbubi musulinsi. A yɛri shɛli ŋun o, man maŋmaŋ diri shɛhira ka chairman Lawrence Gbagbo ka o ni ŋuni m-piigi Pam so din kan kanna maa ka nangbani kpeeni ka bɔri ni nyɛ n yila paati puuni na ka bɔri ni n yɛla paati maa ni nyɛ shɛli ni din niŋdi shɛm a baŋya NDC as a political party voted ti voori tirila ti communication officer. Yeah, so they voted. Mani n-nyɛ Tamale North communication officer. Yeah. So Mani n-daa nyɛ Tamale North deputy communication officer ka on appointment. Bɛ vooti ma mi two consecutive times. So a mi a baŋ bo. So di zuɣu ni be Tamale North maa m bi mi ka bɛ appoint so ka o nyɛ deputy communication officer. Ti branch level m bi mi ka ti mali lala. Ti regional level m bi mi. A baŋ bo. Man bi mi lala dina maa. N lee yɛra neerimi tira kadama a bela NPP ka a mi yin appointiri yi communicators shɛm, yi communication directors yi appointiri ba yi bi vootiri ba but ka NPP ni ka tinim be, ti bela NDC, yi constitution be di ko ka chɛ tiri ba. So a bɔri ni a yɛli ma ni Ibrahim Mobili bela NPP as regional chairman? Please, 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 eh? Don't drag me there. Because ŋuni n-yɛli ni ŋuni n-appoint o, ni a mi nyɛ regional, a mi nyɛ naa. Ɛɛn, ni a yi nyɛ naa, a piirila ban mi lɔnsi ŋmɛbu, ka bɛ ŋmɛri lɔŋ maa n-dol a. Ni lala ka ŋun bɔra. So ni ŋun nyɛ NDC Regional Communication Director ni ka tumdi tuma under NDC nyɛla Doctor Mahamang Shaibu. So a ti lahi bo ti ni mira Mahamang Shaibu as Communication Director of NDC. So. Amaa mi ni ka ŋun ka bɛ appoint. No, but they appointed him. The regional chairman have mandate to appoint him. Appointment or by NDC. Election NDC appoint him. No, your constitution ma the only what is the name? Only appoint only elections. Then you don't know. No. To yihinli na, yihinli na, yihinli na, yihinli na. Mani ʒiya ma, mani nyɛ constitution ma. You, do you no, know? Ka nyini nyɛ constitution. Mani nyɛli ma. Ah, no, ka nyini. I can quote you to go and check. Ka yihinli na ka ti nya. I can quote you. Aje, so jama mo bini yɛli, oh, no. So to chɛla, to ku chɛla. No. If you are misleading the people outside, you are the host. Let him know he's misleading the people. It is my party's constitution. Mama Shayu pa communication director. Is it what you want me to? No, ka dina. Nyini ne yɛri. You don't change my party's constitution when I am alive in the studio. And I can tell you, it is wrong. Anya. political program di yɛtɔɣa yiɣisirila taba. I know. So n bi yɛla ni di kaya but I kana ti yɛli ko a kpee kpɛri ni that doesn't mean that n yi di yɛla ni. O ni divert li ka shɛŋa ka yɛli o bɔri ni ti discuss o tili a nyɛ bo a yi yɛri shɛm maa. Ka neeri li maa. Ba ni neeri daa ka a lee chɛ ti ni NDC constitution n yɛli ka lala nyɛ. No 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 n bi yɛli a lala. Di saha ya let's carry on. Let's carry on. Then you can clear it. Let's carry on. But o time bala let him continue. So zuŋɔ Mahama Shayo yi nyɛ communication of eh director eh di naam maa. A gbaai bo, so yi niŋ yɛtɔɣa m-bala, yi chairman mi n-yɛli, so din bi nya tinima, di be wula, di be wula. So Abdulgani, in the, since independent hali ni zuŋɔ, a ni lihiri gomna. O lan yɛli ni kuɣusi ni ti yɛli ni ti ni di kuɣusi pinaanu, ni ka n lan yɛli ni ti nachimba lihimi kaman di tu ni ti pahi chairman one ka di yiɣisi 16 ni ti diɛmdimi. Yes, ti ni diɛmdimi. Because 2016 zaa ti ni daa diɛmdimi, eh, n-yɛ ti ni diɛmdimi. Yi be nam puuni yuma anii, ka ka yi yɛli yɛtɔɣ shɛli zaŋ ti salo bee ka tiri wuhi salo maa n-ŋɔ anfaani m-be tiŋgbani maa puuni, ka ka li. That's all. Yi mi ni ka li maa, yi ku tooi nya nam. Lala yɛtɔɣa ka ti yɛri maa. Ti mi ni be tiŋgbani ŋɔ puuni ŋɔ, eh, ti yɛrimiya, a yi lihi tiŋgbani ŋɔ puuni zaasa, yuma ata shɛli ti ni gbubi ŋɔ maa, Salo ban be samban ni, salo ban be luɣili kam, bɛ mi gomnanti maa ni niŋ binshɛɣu. So Ghana ni chani shɛm maa since independence, a ni lihi li maa ti wahala ni ti gomnanti zaa. Kamani tiŋgbani ŋɔ yi di nyɛ nisala kamani ti ni ʒiya ŋɔ, ŋ-ŋɔ o di ʒi yiŋa ka o yaansi mini o binyahari ka bɛ tiri o bindira ka o dira ka di nyɛla what is the name o yuma ni chaŋ katiŋ shɛm. N tɛha a yi lihi ti Ghana ti ni deegi hali ni zuŋɔ, Nana Akufo-Addo n-set record ka lala record maa so ku lan tooi break li. Gomnanti tali ni. Gomnanti tali ni, yes. Ka di nyɛla sokam daa mimi hali man ni yiɣisi na man na ʒini mi kaman independent din tooi yiɣisi Accra n-chaŋ tiŋgbani shɛli. Record m-bala. Ka di yɛn tom kana ka di nyɛla region shɛli bini man ni beni n-wumdi nyaɣisim lala region maa ka di kana. Northern region. Eh? After lala bini ŋɔ maa ka a kana ti lihi shɛba daa be tiŋgbani ŋɔ puuni a yi chaŋ stadium maa paɣa shɛba ʒi ŋ-ŋɔ n-kɔhiri bindira bɛ ni daa niŋ ba interview TV program Joy eh, Sagani ni binyahari Northern televisions ŋɔ ka chaŋ national Nationwide television bɛ ni daa niŋ ba interview ka bɛ yɛri ban ni wum nyaɣisim shɛli maa bɛ na ʒi nya li amaa bɛ pa political party members. Bɛ bi niŋ part of party nima, amaa Nana Akufo-Addo ni daa nyɛ president ka niŋ lala bini ŋɔ maa, ka lala ti mabihi ŋɔ, ti manim ŋɔ, ka bɛ wum nyaɣisim, ka di nyɛla ka binshɛɣu o, bɛ kɔhila bɛ bindira ka salo dali bɛ ni na ʒin kɔhi shɛli ka bɛ kɔhi lala bee ka bɛ kɔhi gari lala, nyaɣisim m-bala. Ka a kana ti nya ka binŋmahi daa bi da, eh, dindali maa ka binŋmahi da Northern region pam ka di bi viɛla. Ka a nya ka Dagban yɛ binŋmaa yina ka di wuhi ni Dagban n-chani maa. Ka a nya ka Zabaɣa yɛ binŋmaa n-kpɛri stadium ŋɔ puuni ka di wuhi ni. Din ka man na yɛra ŋɔ, NPP ni di ka change Ghana life within ti lala yuma ashɛm ŋɔ maa puuni ka independent ka a kana ti leei ti 63rd anniversary ka ti niŋdi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ti ni ku deei tiŋgbani ŋɔ so tiŋgbani ŋɔ goli n bɔŋɔ maa ka a kana ti leei ti ni niŋ binyɛri shɛŋa maa is unprecedented di na ʒini niŋ di kpee na ʒini niŋ tiŋgbani ŋɔ puuni ŋun kam lahi yɛn break la record di ŋuna a niŋla shɛli. Ka a zaŋ independent kana tam. Yes di kani yuun ŋɔ ka yɛla yaa. Ka zaŋ li chaŋ Ashanti region. Next year maybe din chaŋ central, din tooi chaŋ upper east, din tooi chaŋ upper, din tooi chaŋ bimbo western region. Savannah beni, Savannah region, region shɛli ni yina din tooi chaŋ mi, din tooi chaŋ m ma yili north east m-bala. Din tooi chaŋ ni ŋmani nyɛla ŋmani piriga n region la m-bala maa. So a gbaai bo. So lala binyɛhiri maa zaa yi niŋda a yɛn nyami ka biɛhigu maa chani tooni. So gomnanti tali maa gbubbu din ka bɔra independent piligu hali ni zuŋɔ. Yes, din kaman yɛra ŋɔ gomnanti tali puuni daadama nim kaman Rawlings ni deei tiŋgbani zuɣulan tali nti yiɣisi ka zaŋ ti tiŋgbani zuɣulan Kufuor ka o ti yiɣisi ka zaŋ ti late Professor Mills ka o ti ka Naawuni deegi o nyɛvili ka zaŋ ti ti mabia ti dɔɣiri kpɛma tudu yaɣili ŋɔ na nira John Dramani Mahama n yɛ dina ʒi n-niŋ ka bɛ zaŋ independent n-ku Yankara n-zaŋ li na bɛ bi zaŋ li chaŋ shɛli first. Yaa Naa daa ʒila ni ni o yaansi ka wumdi nyaɣisim. Gana ti ni deei maŋ sulinsi dabisili shɛli m-bala. Lala yɛltɔɣa ka ti yɛra maa ka di nyɛla Northern Region ŋɔ a yi chaŋ ti kpuɣi ti lala history ŋɔ a pa yɛn nyɛli mi independent apart from Accra ya polo ka di So gomnanti tali gbubbu puuni a bɔri ni a ni It's bad. wɔbigi You see, ti niŋ ku bela ti ko ka chɛ political party kam. Tuumbonima a yi ku gbubi You see, a ti yɛra independent zaŋ n kanna di yi ti kana gomnanti polo, wula ka ti yɛn niŋ ka nachimba ban be tiŋgbani ŋɔ puuni ka vinnyaɣili yi bɛ niŋgbuna ni? NPP, ti ni zaŋ li na. Ti ni kana nti chɛ ka nachimba mi kaman o ni tooi yiɣisi pata ni nti be tuma ni, o ni tooi yiɣisi o samban ni nti be tuma ni. NPP ʒiɛmani m-bala. NDC ni kana yuma anii bɛ yɛlim ti bɛ ni kpa tum shɛli n-chɛ ka bihi yi sambana ni bee ka bɛ yihi bɛ patanim maa ni n-chaŋ ti be tuma ni. Di kani o yɛn chaŋ di pa ti ni tum shɛli ti ni daa create la. NDC bi kali lala yɛtɔɣa ka n yɛra maa. So ti ni yɛn kali ŋ-ŋɔ ka kali ŋ-ŋɔ ka kali ŋ-ŋɔ a ti yɛn nyami kaman kuŋko di a awa muni ŋɔ ka di bi saɣima. Lala yɛtɔɣa ka ti yɛri maa Chief. So gomnanti tali gbubbu ŋuna a yi kana ti lihi tiŋgbani ŋɔ puuni ŋun kam ʒi sambani 63 years m-bala yuun pihiyɔbu ni ata m-bɔŋɔ. Gomnanti n na ʒi n-deei tiŋgbani ŋɔ n-zaŋ li vaai guugu kamani Nana Akufo-Addo gomnanti. Yuma ata, 2017 year, 18 daa year, 2019 ka bɛ zaŋ Independence Square n-zaŋ li kana Northern Region, Tamale. Ka a kana ti lihi lala tuma ŋɔ din daa chɛ ka salo nya ariziki shɛli di daa na ʒi n-niŋ. So a yi kana ti lihi gomnanti kam, NPP di ti kana kamani what is the name lɛbigimsim ti bo lɛbigimsim din yɛn chɛ ka bomma ni nyamma ka di niŋ araha ti salo tiŋgbani ŋɔ puuni NPP gomnanti m-bala a ku tooi boli paati shɛli yuli apart from wɔbigu ni wɔbigu so ti ni be ŋɔ ni Nana Akufo-Addo gomnanti so ti ni be ŋɔ ti ni tooi niŋdi lala binyahiri maa ka ŋun kam nyɛ binvuhirigu ka be o basira puuni ka o mi li. Nyin gbubimi kaman gomnanti Ghana ni deei maŋsulinsi gomnanti tali gbubbu ni din chani shɛm wɔbigu n-kpaŋdi maŋ gari. You see, di binshɛɣu kam, ŋun kam be sambani ni, that is why ka n chaŋ straight, binshɛɣu din na niŋdi pumpɔŋɔ yaa. 15 minutes ka o ku zaŋ yo. No, ka 15 minutes. Ma 24 ka o start. No, ka 15 minutes. Ma i mali pu, i ku ŋmɛla naŋgban kpeeni hali ka n chaŋ n gbaagi o zali, n lihiriya saha maa ka chaŋ. problem. Yes, in Ghana ni deei independence hali ti ʒe saha shɛli ŋɔ, i be gomnati nam ni nya ka nya gomnati ni chani shɛm, ka naan chɛ Ghana maŋmaŋ ni chani shɛm maa, di chandi maa di tam kalinli zuɣu, ka di tam kalinli zuɣu bee di bi tam kalinli zuɣu, ti leaders bee ti kpamba maa yɛtɔɣa bɔ n-lee be di puuni? M ma bia maa, a nya o ni tahiri sambani ni nim maa zuɣu shɛm? A nya Dagbamb ya ni ŋun bari wahu ŋun bi mi ni tiŋ tula, NPP nam maa bi ni deei li hali ni zuŋɔ, bɛ tɛha na ʒini lan be ni bɛ lihi nyaaŋa. N-nyɛ bɛ mini ban daa be wahala ni. Maa mi gomnanti nam ŋuna di tooi zooya kamani di Honourable Sibiro ni nyɛ NPP Regional Secretary ka pa zaŋ zo Abdul Gani maa karigi ka o be o office n-laɣindi o gbana maa sɔŋdi o maa. Maa mi ŋuna kpɛm m-bala, contracts ni tooi kpɛrina nimaani. As a Regional Secretary ka party lan be power, ya shɛŋa be nimaani ka di ni tooi beni. So ba ni tooi bi mi Ban be samban ni maa, di mini pa be yɛltɔɣa shɛli ni. A baŋi boo? Kaman independent, a yi kana ti yɛri ni independence yɛltɔɣa, yi zaŋ li kana Tamale is unprecedented. Well, di nyɛla unprecedented in a negative way. Negative way maa, ma ni tooi yaa ni daa kamina ti robi Tamale nima, the independence that they celebrated in Tamale here. Tamale here. Bɛ daa robila Tamale nima 62nd Independence Day maa. It was a complete robbery. NPP daa zula tingbani ŋɔ daarizichi ka di nyɛla in the name of bɛ yihirila independent maa n chani region shɛli ni. Ka di ashɛhira nyɛ wula? Market bɛ ni daa yɛn kana white wash shɛli ka bɛ daa da n doli Tamale ŋɔ street nima n doli li n peentiri pala maa noya maa ka ti yɛli ka wuhi bɛ ni daa yɛri di liɣiri maa saa soori a naan saɣim a mi lala. Paint maa liɣiri teemli ka kana n-ti kpuɣi saɣiri binyɛra maa ti booni li ni dustbins n-sa li chɔɣiri a na bahi tooi n-sa li goligi na n-kana hali ni stadium ŋɔ ni sa n-chaŋ nyɔhi ni polo. Ka daa lala bini maa ni daa yɛn celebrate maa zuɣu ka Tamale daa tu ni di mali dustbins. A lahi nya dustbin gaŋ palli maa zuɣu. Bani n-lan gili, ban daa sa li maa noo n-lan gili n-vuɣi lala dustbins maa. Dustbins beni? Ee, paɣa suɣiri m-bɔŋɔ. Oh, serious? Paɣimi suɣiri o, maa di yɛri ma, n di bi yɛra. Paɣimi suɣiri o, paɣimi suɣiri o. Ya dustbin kam, a baŋ ya? NPP a, a nyɛ kaman bi biɛlim shɛli bɛ ni niŋ tiŋgbani ŋɔ, bɛ bi mi ni salo maa nini kpala o. I'm telling you, zaawuni ŋɔ ka n nya lahiʒibu. So n posti Nana Addo Dankwa Akufo-Addo o ni di be bini maa ni ka yɛli ni bɛ kpaŋ bɛ maŋ ka bɛ ti o second term. Naawuni zuɣu 367 comments ka n nya, m po Naawuni, not even a single person n supporti ni bɛ labisim nam maa ti Akufo-Addo. Not even a single person. That is the last comment I saw on Facebook, the last post. Ka n read ka naan pili program ŋɔ. 367 yee ka one person be last comments maa puuni n-kuli saɣi ti ii ti saɣiya. Chɛ ka n lan kana second bini. Ya Facebook, Facebook di malila lɛ ka platform nyɛli o kuli niŋla o personal bini. Di malila nambɔɣu. M bɔrimi ni a maŋmaŋ kpɛri social media n-ti nyari what is happening. N-ti nyari Ghanaians feeling. Ni yɛra ya complete robbery maa bɛ yi kuli niŋ a n-kpaai n-jo ka bɛ yɛra bo balibu. Ka a ya gomnanti shɛli din ku kanna nam ni ka di nia nyɛla di celebrating la binyɛra. Ŋuni n-yɛn baŋ gomna party dini ka a yɛn pii? Wɔbigu. Ban daa robi tiŋgbani ŋɔ ni bɛ yɛn niŋla Ghana at 50 hali ni zuŋɔ. Dɔɣiri kpɛm maa yuli Kojo Mpiani nima bɛ daa na chanila kootu ti labisiri di bɔhisi. Common T-shirts din ni tooi print ti Tamale Technical University ŋɔ ni tii poli, formal tii poli ŋɔ ka bɛ kpuɣi li hali ni China. A daa nya T-shirt kam course ka di konko a daa nya Ghana at 50 din ʒi Ghana laɣa shɛli chaŋ. Bɛ ni ku lan kana nam ni pai first year ka bɛ lan guuna ni Ghana at 60 ka bɛ yɛn celebrate. N lem ni bɛni hali ti naai maa Ghana Independent Days bi kanna garita a mi wum ka ti celebrate di shɛli. Ti mimi ni tiŋgbani maa na bela at the suffering stage. Di bela stage shɛli, di bela tiŋ luɣi shɛli polo din na tu ni ti wuɣili na paai ka naan zaŋ dimaŋ pahiri ti tuma ni. After 60 years of. After 60 years, yuun piyɔbu. Ka bɔ niŋ? Ka Ghana na be suffering ni din kani di bɔri. Ka daa di kani, to din ni kan kanna maa, ka ŋmahinli li kaman ti daalaafee yaɣa ŋɔ. A baŋya? Taɣim piiga. Ka gomnanti nim deera ka tiri taba ka ti na be wahala 60 yuun piyɔbu. Din kan yɛra maa, hali a chaŋ America. Mali adachi zaŋ kpa. Bɛ mali m pa shɛli bɛ tumdimi bɛ zaa tariga, amaa ban gba ku nyɛ kpam biɛri bela bɛ puuni. A mi a baŋya bee? Ka tiŋgbani maa mi gba ni lan tu ni di chaŋ shɛli, ka dahin yini bee yuun yini ka di di yɛn zani n-chaŋ paai nimaani. Kamani ŋmahinli ni yɛla yɛbiri a Rɔbi Tamalinim ŋɔ maa, a yi sa yi nyin cham chɔɣiri an about ŋɔ nti kaali. Chɔɣiri an about. Abdulgani yi bi zɔri vi, NPP zaa, vi ka bɛ ninni. Zuŋɔ n-na pahiri di yuun yini, di yuun yini, NPP ni daa kana nti yɛrigi chɔɣiri an about maa carpet, m-bo bulooku buhima, n-vuɣi daadaa bɛ ni daa me concrete one ka articulator nim durili ka binshɛɣu ku tooi niŋ li la, n-vuɣiri zaa sɔŋsɔŋ. Ka solli Ghana flag n-gili ka sɔŋ carpet ka niŋ nimaani ka di ŋmanila bin gahindili ka bɛ niŋ ka nimaani ni yɛra ŋɔ Honourable Superior o mini Honourable Mariam bɛ daa malila taba as to ŋun lee su kpiɔɣu round about maa. Laɣ shɛli din ku yɛn yina ka bɛ zaŋ niŋ li maa zuɣu ka laɣ bihi. Ti zaa mi lala maa mi di nyɛla boundaries. A labi a nuzaa polo kpari gombihi ni polo maa, Tamale Central m-bala. A mi a yi leei paaki ŋɔ polo kanna nudirigu polo maa ka n yɛri maa zaŋ sirigiri kpari town. Yɛ Tamale Central m-bala. A mi lɛbi a nuzaa ŋɔ maa, ma Tamale North m-bala. Di zuɣu di bela Tamale Metro mini Saɣinarigu sunsuuni. Di zuɣu confusion daa beni mi as to ŋun lee suuri and about maa liɣiri dibu zuɣu. Ka ni yɛra ŋɔ maa, zom Naawuni ka sa chaŋ ti lihi chɔɣu round about. Bɛ ni bahi li yoli shɛm, NPP ni ku bahi li yoli. Ka di daa nyɛla laɣ shɛli yi ni daa yihi n-di ka di nyɛla yi zaŋla independent kana. Naawuni zuɣu bɛ ni di yi bɛ ni di independence maa bɛ yi daa celebrate li ka di nyɛ Naawuni zuɣu ka di daa pala liɣiri ka bɛ piri di taba sɔɣinim daa naan diri daanfaani domin bɛ ni di mali bɛ ni daa yɛn mali round about maa shɛm maa ti ni di ʒiya zuŋɔ ŋɔ. So so m bɔri ni a zaŋ minti yiŋga ka m bɔha so ka daa a tɛhi ni Ghana ni deei independence ka di chani shɛm ka a mini Abdulgani ʒiya tahiri ka di nyɛla yi galindiya taba gomnati tali maa lala chandi maa nyɛla anfaani chandi zaŋ ti ti. Di pam ka anfaani. Ka bɔnli. Bɔ zuɣu gomnanti shɛŋa malila aadalichi ka gomnanti shɛŋa ban ku ka. Ka ban dini ku nyɛla arizichi ka ban bɔra m-piriti tiri taba. NDC nyɛla Social Democratic Party maa mi lala. Ka bɛ mi dini ŋɔ maa ka di nyɛla di Capitalist Party. Capitalist ŋɔ ban nia ku nyam ban yi kana nam ni ban piritila laɣ kara tiri taba. Ban dini nyɛla bɛ ni yɛn niŋ shɛm n-zuri tiŋgbani maa. 20 million Ghana cedis at the Ghana at 60 teemili 200 billion n bala 200 billion a mi a teeli bee 2017 maa ka bi yihi laa 200 billion maa Ghana coffers ni bi yɛn zaŋ limi celebrate ni ka region kam region kam ni ka bi di mali bin benefit binshaɣu from 200 billion maa n bɔhirimi. 2017 maa zaŋ na hali ni zuŋɔ bini daa celebrate Ghana 60 maa naa maa 200 billion maa puuni wuhim ma luɣ shɛli polo Northern region bini zaŋ di tam puɣili zaŋ sɔŋ bee n ku da kaman cheche kpaa gba ka di ku ʒiya ka wuhiya cheche ŋɔ ka ti daa da 200 billion maa puuni ni Northern region nim benefitira. Lala bini daa kpa committee shɛli 20 member committee maa bani m piri 200 billion maa n ti taba n da V8 nim duhiri tingbani ŋɔ ni ka so bi bɔhi ba shɛli. Tingbani maa chanila dɛdɛ bala. Di bi chani dɛdɛ. Ɛɛh paai suɣiri o shɛhira maa beni a yi nya lahabali sɔŋ na chaŋ ti google Ghana at 60 eh celebration maa bin daa reesi bin daa yihi laɣ shɛli government coffers maa google it 20 yɛ 20 million Ghana cedis which is equivalent to 200 billion old cedis. Ka piri da loori nim ŋɔ ka n yɛra bi bi bin yɛla maa yaa eh amaa a mi a mi a mi ni 200 billion maa daa yihi government liɣiri ni a bi ŋmɛri ma nangban kpeeni to pumpɔŋɔ yaa a bi ŋmɛri a di nyɛ a bi ŋmɛri ma nangban kpeeni o di mi daa ʒiya ni Tamale ŋɔ ni ti zaa ni region kam yɛn dila di daanfaani region ma n bɔrimi ni ti baŋ Tamale ŋɔ shinshɛli dini ka di mɛ n zali 200 billion maa puuni. Binshɛɣu bi. Ni dalla lɔhiri tiŋbɔnim ka. Yes, so Aji Abibata Muhammad Sani Zakaria nyɛla ŋun be Yendi. Alhaji bin yuri booi shɛli bela Faruku ka mi be Aji Abibata. Dama a ni lem ka chaŋ ti be di wɔbigu niri polo ma wahala ka a yɛn di a yɛn ti a di a ka parliamentary candidate maa. Sof, ti mi ti saha maa guula minti dibaanahi. Minti dibaanahi, a lihi a foon a daagogo a ni nya ka di nyɛ minti dibaanahi kɔŋko n-guuli. Di zuɣu n ko yɛn ma yɛn kolimi vaa ka zaŋ tin ya ka yi ku pirigi minti gaŋgaŋa n-zaŋ n-deei n-goli vaa sambani ni. Program ŋɔ maa ti suhirimi ni salo yina n-tabi sɔŋ lala program ŋɔ maa. Tam kam m pun yɛri li, a yi mali parliamentary candidate nyin n-zaŋ o kana kpe ŋɔ ka ti mini o di fiila ka ti nya o ni yɛn niŋ shɛm m-bo biɛla bee m-yo shɛli ka ti zaŋ o ʒili ka ti mini o pɔhi yooi taba bee a lɛm bee wɔbigu n-nyɛ ya ka yi bɔri ni yi kana. Yɛliya ka ti zaŋ ya kana ti ʒini yi kɔŋko, wɔbigu kɔŋko bee lɛm kɔŋko ka ti mini a pɔhi yo taba ka program maa ka di niŋ anfaani zaŋ tin ya. Eh, Abdulgani, zaŋ, zaŋ minti yini n-kuli deei n qualify ka ti. Yes, kamani n di yɛn yɛlila lala yɛltɔɣa maa, ba Lord Jeff ni pun yɛlli maa, di naam maa, a nya, di ni, di bi niŋ yɛlimaŋli ni NDC ni be nam ni Rawlings regime hali ti kpa Atta Mills ni John Mahama, bɛ na shiri celebrate Ghana, no. Bɛ niŋ li dini ka o di yɛla maa. So a yi nyɛ communication officer di tu ni a mi li di chɛ ka politics ka a di bɔri ni a zaŋ li nyɛ opportunity n-nyɛ daɣiri zaŋ pa gomnanti so ka chaŋ free no ka lala ka bɛ niŋda. Yɛlim yɛlimaŋli maa din nyɛ shɛli ka chɛ ka salo miya gomnanti so ŋun daa celebrate Ghana at 40 la NDC n-daa nyɛ o. Rawlings n daa bala. So zuŋɔ NPP gba di daa di kana ka ti ka di nyɛ President Kufuor ka celebrate Ghana at 50 ka yi yɛli ni ti dila liɣiri, bɛ dila bumbo ka ti kana nam puuni yuma anii. Yuma anii maa puuni yɛli ya ti yi ni daa vihi so ka daɣiri tab so zaŋ kpa lala Ghana at 50 ŋɔ di kani. So ŋun yi ku tooi ʒi duu ŋɔ puuni ni tooi tankpaɣu zaŋ chɛ salo ninni ka di chaŋ free. Ban be sambani ni maa bɛ mali hankali gari ti ban ʒi duu ŋɔ ni ŋɔ. Yi ni daa di nam maa 8 years maa tɔ yɛliya yi ni daa di daa shiri nyɛla daɣiri beni mi bɔzuɣu ka yi daa bi koli vaai lala daɣiri maa ka chɛli. So n yɛn koli vaai shɛm nyɛmi kamani n kuli yɛn kpahim la ti paati ŋɔ maa ti nachimba maa zaa sa kamani ti ban nyɛ nachimba ŋɔ maa mi maa ŋuna bia nyɛma so ka ti gbubi nangban yinga ka sɔŋ paati maa executives maa chairman hali ti kpa youth organizer bee nasara coordinator ka ti tabi sɔŋ bɛ zaa ŋun kam ka ti tabi sɔŋ ka biɛhigu maa chaŋ din yɛn chɛ yes a yi ku mi ni a ni tooi yina nyin yimna ka ti tum tuma maa because zeal maa pa beni pam ni ti tum tuma zaŋ ti paati. M paɣiya, a nyaya bɛ o? Di malila bukaata ni ti zaasa mi ti ni yina paati shɛŋa ni. Yɛn yila paati shɛli din ka daɣiri. Din puu biɛri salo zuɣu, din daa beni m-maani pala ka mi ni wɔbigu bee lɛm, bɛ zaa dolila pala. Din daa beni m-mɛri shikuriti ka mi ni kaman wɔbigu bia bee lɛm bia, bɛ zaa chanila shikuru. A baŋya? A chaŋ ti kpuɣirila ni bɛ daa celebrate, look, how many years n-daa bala na ka bɛ ti celebrate li? Celebrate Ghana at 50, celebrate Ghana at 60, n yɛrimi, ya ban zaŋ li lɛbi bɛ tuma tumdili, yaa niŋ paanjo banima, paansoŋa, paansoŋa, ma, a yɛrimi, a man di be duu. O di yɛlimi ni bɛ na ʒini niŋ li kaman lee yɛl o. O di yɛlimi ni ban na ʒini niŋ li. Ok, n wumya chief. So ni yɛri binshɛɣu maa m-bɔŋɔ, kaman NPP yi ʒiya ka yɛli ni ban ni deei maa is unprecedented. Yɛlimaŋli, di tatabo na ʒini niŋ. Bɛ kɔŋko n-yɛn dira, ka articulator-nima, eh, loori tanka, fuel tanka lihi din galisi shɛm, ka di paai 275 n-tom loori kpam n-yi tiŋgbani ŋɔ ni ka bɛ kuna hali ni zuŋɔ ka so bi bɔhi ti malila tiŋgbani zuɣulana, ka over 2000 tricycle motokin-nima, over 20, eh, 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 5000 moto eh, bini maa Colombian motorbikes over 6000 eh, eh, mot, eh, Mapuka motorbikes ka di barigi Tamale ka so bi yɛli shɛli o over eh, eh, di yuli 900 excavators excavator hali di tool box yɛ di tool box yi barigi gba eh, yɛli ti tali m-bala bɛ ti ya excavator muna maa n-daam daam daam hali ni A di yɛrimi ni yi ni na ʒi niŋ independent bini kaman lee yɛra yi ni niŋ li shɛm that's all bad a ni yɛri ti kpɛri shɛli polo John Mahama maŋmaŋ ni niŋla corrupt John Mahama maŋmaŋ as candidate he's not credible as candidate. Ka a leela tɛha ni di yɛn chaŋmi aba di a bi nya ni yɛri ka o yɛri gabina di waa ni o ni di yɛri shɛli maa zaa o nini bi tiɣili aba o di yɛri shɛli maa zaa o nini bi tiɣili aba ma to zaŋ kaa maa pahi ka yɛ candidate John Mahama di zuɣu Akufo-Addo ŋuna ti niŋ mistake Akufo-Addo ŋun di m-pahi hali seconds m-pahi o yuma anahi maa zuɣu kana ti Ti paɣiya pam. Sof m-bala communication director zaŋ ti NDC Tamale North. Yes, communication director m-bala zaŋ ti Tamale North n-ti tab Abdulgani Mankarigu. Yi bi lahi wum ti damli shɛli la zuŋɔ dali Naawuni di n suhu Naawuni ti biɛɣu. Yuli m-booni Chief Mashood Abiola. Salamu alaikum.